De réir mar a éléon muid as galar COVID-19 agus as na sír si srianta a bhain lei sin. Ba bhailim mar uachtar an na héireann nalig faoi siocán agus faoi héin a gcuid oribh le dígris. Agus haflíonn faoi bháise. Déanam seo agus fís agam go bhfuil cogaíocht ag bagart ar an mórrain, agus gach tura a deas go as an cogaíocht céanna, daoine cailse, gonta, díbar as an áit cóir. Dómh siúd a dtír tearman oran, agus atá coile sean sa cáth a géad nálig an éireann, fearm 4 fóil se roimh. Go raibh siocán agus muoinn dáchaí agah éileach. Tuigeann muintir na héireann brín nálig caite a bhád an an áit gúchas. Casan na híise se cáite, bhí breis agus lédan na daoine rug an éireann ag marachtáil thar lear. Bhí anna tiúncar ag an neoíocht seo, agus ar an isimar de hála I géad léthe an stáit ar a bheol na néine. Tuigeann ar gine go maith, cad is bríle deoríocht agus tí láthrú. Don tromlach sa tír tugann an nalig deis teach le chéile le chlána cóide agus a go heránig. Chun páirt a ghlacu I dradaisiún cían ársa agus chun mac na bhí dhéanamh ar na cuimhní commónta ár lúca a snáimach le chéile nach nalig ana leod. Nalig ar lébhés ag go leor daoine am líne agus muid a gairí a srianta docta COVID. Sa chuig gur féidirlinn teach le chéile mar chlán agus mar grúpi. Agus fáil se raibh ar níon cóide ag filiúnt ar an as an imigéin. Fáil siú raibh na mílte tá scape ar fud na crinne. Mas na bhés tí anúis se. Is táhacht an rud é dín scrúda dhéanamh ar gás ar COVID. Fécint conas is féidir an ceacht agus an leas is fearr a bhaint as an dubis sin. Éiriglinn mar saránnig saoil níos déine agus níos curraba a crothú. Slíomhethe níos ásúil a bhónú ar na daoine a d'oibrigh ar scáchéile le linn na héigeandála. Is ceart ar greidir bhí góras níos currama a anúcan am nalig. Sa tréadlit a raibh lódach Laudato Si mar hampla. Cánan Pápa Princius, cultúr ar nós cumulum, mar a le rítar san ins na daoine nach cúis imnidob cléachló na haimsre an galar COVID féin, feiban a damda, ochras far lehan, bás na nimmercach, agus an meol militach ag teach contosi. Agus tugann an Pápa dúchlandúin, gan iad siúd atá ag follington ulumad slitse a ligan in nearmad. Der an tréadlitar gur cordún a thuirt dar mália commónta, agus go bhfuil dúlgas arin gach neach beo a cosant ar an blanad sogunta. Tre ecúlacht, acnamíocht, agus etic a snáimú le céile. Ní mór dúin ceiste chur ar in féin, agus ar an institúti, conas atá na dúlgas seo aga lína. Tugadh scéal na nálag deistúin ar górdas déanna cilúra, a bhailim da ghuineog leis an górdas céanna rinne blina ar fad, agus sanna dhéanamh a gin in ar dithe agus in ar máilte. Is cór cuimhne or a siúd, atá gan seach, gan dítan, drám atá I dilimi gach duine atá níos fearr as ó heh muoineann síle. Tugann scéal na nálag an a léargas dúin ar a siúd atá saganta agus ar chóir tearmana. Mar heránig damda ní mórdún seas a bhí mrógin na mocht, agus cuimhnú in an 100 milliún díbartha ar fud na crinne, cé acha I measc búmbi san Ucrán, nú cípathe in Norta Nisgart na Africa. Ní ar na daoine sin atá an lucht faoi cléiclú na haimsre, ach ar na tíorí saibhre. Dá bhrísin is ceart cuimhne cumá ar a siúd atá ar an gailcuid, go háirid tar éis an méadú ó fásach a léiríoga milíne ar costas I marachtála. Guimiis ardhuinín ar léchre na hintalachta a chur a gunne fiachta sí fribanúla, agus tugadh mis lán tacaíocht ó siúd atá I géirí deire car le droch dlíthe agus drnósanna cléanta I gcuine síirse na mán. Ar bhealach spéisialta, déanam comhrón pásanta le muintir crísla, iad siúd a cail gailta agus córsis a trágéadú fásach, a haibh siagdom le linn má cuairt ar an babal críomhriste san. Go dóthaigh an éabhlíonn faoisimh agus dóchastóir,
agus go muine siad comport a hais éigen, as na cuimhní geala tá acha or a siúda dimig slína fírinne. Gan buchas lo siúda tá tuairt airad an pobl ag an nálaigh. Da gine gonta, déine gan dídan I rinne nálaigh. Iad sanatá ag gobar ins na hospitals, na servísi eigendála, ag cuine amach don éis sean, is mór an íbert a dhéanaan luchtan cúrim seo, beag bean an nálaigh féin. Tá ar bhórs Islandála agus míle tá fad ó bhaile ag cothú na siacána a réigen cuimhlinte, go harid sach congrach don bherin na rochach Iesu Christ. Tá géir gála socra politiúil sna bóla sin. Agus tá firis man an aram na héirin I déanamh níhil chun récht go chochrú. Tá sailsi a lasa I léthe an dorgadis. Ag túr pleasure agus sprídon éas óg agus sean, sna carthar, na sráidhhailse agus faoin dua. Tá gan na sailsi ard manman dúin, agus muid ag fágáil sláán le fehes a dó. Agus dóchas an éflin, le súl go rétófar reinthwa de droch chasanna an dawn. Ní mór dún ar dír a anúcan. Táci níos fear a crochu. Banahu ar cóhá cúrum cor le céile corrabiocht. Sin an ceachtas fear a hógad as Covid. Agus as iad na lúcan a sprag fundóri ar boblach de breis is céad blian ó hen. Ber gach bannacht an nálaigh is don tá cí.